Data yung kabsat iti lesson number 3. Isu nga iti panagkaykay sa tayo manen itata. Ket ited tayo iti panagyaman, panagdayaw kana Apo Diyos. Agyaman tayo agsipod ta tultuloy nga itited na dahil kasapulan tayo tinaldaw-aldaw. Agyaman tayo agsipod ta uray pa'y kadigito'y nga tiyempo ken panpanawen. Dahil inadal tayo nga nagan na dinapan alawas. Emmanuel, ket pudno launay, saan na tayo nga baybayan. Katagtultuloy kakabsat iti panagadal tayo. Dahil leksyon tayo nga isu iti tarigagay ni Apo Jesus nga pagbalinan iti tunggal maysa katatayo. Dadadalin tayo kakabsat ket idadakkel iti maysa a panagkakayamet. Maysa nga relasyon tayo kini Apo Diyos. Ket iti kayat na daytang relasyon dumakkel. Ket adda tayon kaubsat iti lesson number 3. Iti umununang leksyon inadal tayo no sino ni Apo Diyos ket sino tayo, reality check. Iti mikadwang lesson inadal tayo nga masapul nga ammo tayo ni Apo Diyos, amuin iti Diyos. Tapno dahil pan nakaammo tayo ket dumakkel data apan nakirelasyon tayo kenkwana. Dito lesson number 3, ket sumrek tayo kakabsat, iti panangusar tayo, iti may isang asagot nga inted ni Apo Diyos kada tayo. Dahil sagot, iti panagpili, the right of choice. Isung iti adalin tayo ket kinatangsit versus kinapakum baba. Pride versus humility. Sakbay tayo nga serken kakabsat. Ket agkararag tayo. Maminsan pa'y ama, itedmiken kay ti panagyaman, panagdayaw. Sika nga nangirugi, daytoy apan nakirelasyon miken ka. Sikamet lang iti mang taraken, babaen iti ayat ken parabor mo. Ket sikamet laeng timang lipas, agyaman kami ama. Kadaytoy leksyon nga ingkam adalin itata. Ikan na kami dayjay atalek, nga babaen iti panangidalan iti Santong Espiritu. Pilyen mi ama, dayjay kasayaatan, tapno, dayta nga panakip kamayet miken ka. Dumakkel, ket dumakkel, ket dumakkel pay. Agyaman kami, iti panang sungbat mo kadaytoy nga kararag mi, itinagan na po mesos. Amen. Iti paset nga mayulo kadaytoy nga leksyon tayo kabsat, kinatangsit versus kinapakumbaba. Ket masarakan iti Lucas 14 versikulo 11 na surat, ket basaan tayo. Taamin amangi tanuk to iti bagina, may pababanto. Ket ti agpakumbaba, mai tanuk to. Duwa kakabsat nga direksyon. Pangato, kinagpababa. Tikunanan ni Apo Jesus, iti mangi tanok, mangi pangato, iti bukod na abagi. Anya papasamak, mai pababanto. Ngem iti agpakumbaba, hambol. Anya mapasamak, mai
tanok to. Iti panangrugi tayo kabsat, ket inbagakon nga usarin tayo dayjay 8 nga natural doctors iti panagbiag, panagdakkel, panagimbag. Isu dayjay new start. Dayjay usarin tayo itata, ket dayjay umun-una nga ti iti new start. Ti kaya na nga sawen, temperance. Iti temperance ket isu kakabsat, iti panangusar dayjay nga inted ni Apo Dios kadatayo nga freedom of choice. Ta iti sangwanan tayo, adda digiti naimbag, adda digiti dakes. Umayda kada tayo, dayjay nga dakes, umayda met dayjay naimbag. Iti temperance iti kayat na nga sawen, dayjay panagtipel, moderation iti anyaman naimbag. Ken dayjay total abstinence kadagiti bambanag adakes. Makita tayo kakabsat nga no umay iti banag adakes, we are presented by dayjay kuna tayo nga panagbiag. Wenno nalalakay nga ibaga, no masulisog tayo. Mabalin tayo nga ibaga, saan? Mabalin tayo met nga ibaga, when? Ngemno usarin tayo daytoy letter T, iti new start nga temperance. No naimbag, it is moderate. No dakes, total abstinence. Daytoy kakabsat iti duwa akababalin nga adalin tayo itata. Kinatangsit, kinapakumbaba. Gapo, iti kinatangsit ket maysa nga ibalakad ni Apo Dios kadatayo nga saan tay kuma nga pagbalinen akababalin. Apantay di pasit nga mayulo, whoever exalts himself will be humble. Balakad na Apo Dios. It's a warning. Kunanan ni Apo Jesus. Taamin ang mangitan ukto iti bagina maipababanto. Isu nga iti kitaan tayo tatakabsat. Dalan dayto leksyon tayo. No anya iti nasayaat nga aramiden tayo. Gaputa inted ni Apo Dios dayjay nga freedom nga agpili tayo iti anyaman nga kayat tayo nga aramiden. Iti umununa nga apan tayo nga adalen. Dayjay kinatangsit. The first part ti lesson tayo, tapno maaddaan iti dumakdakkel apan nakikayamet iti Dios. Masapul nga amok at ikinatangsit dadaelen na daytoy. Dayjay man pan nakirelasyon tayo kana Apo Dios. Masapul nga ammo tayo kakabsat nga dayta kinatangsit ket saan na laeng apasardengen dayjay apanagdakkel no di ket di dadaelen na. Iti leksyon tayo inted na dayjay kapadasan ni Lucifer.
iti leksyon tayo inted na dayjay nga inusar ni Lucifer. Masarakan dayto kakabsat, ijay Isaiah 14, versikulo 12, ingana iti 14. Na isurat, basahin tayo, ket isu iti adalan tayo. Anyan iti panakatnag mo, nanipod langit o baggak, nga anak iti bigat. Anyan iti panakkeltay mo, ana ipadaga. Sika a pinagpakumbabam dagiti na nasyon. Inpakita kakabsat ni Apo Diyos no sino ni Lucifer. He is the son of the morning. Anak iti bigat. No ag bisikleta ket parbangon pala kumitak iti daya. Adda dayjay baggak iti bigat. Adalat na dayjay kakabsat. Ket dayta nga title nga inted ni Apo Diyos ken ni Lucifer. Na ipangpangruna kakabsat. Ngem anyan ti kunana. Kasanun iti panakatinag mo. Kasanun iti panapakumbabam dagiti na nasyon. Sana intuloy nga inbaga. Ket kinunam itapusom agpangato-akto sa dilangit. Ibahayog kunto ti trunok iti nangato dagiti bitbituen iti Diyos. Ket agtugawak to iti bantay iti gimong. Kadagiti kadaywan apaset iti amyanan. Agpangato-akto iti rabaw iti kangatuan dagiti ululek. Ipadpad kunto iti bagik ken iti kangatuan. Pride. Daytoy panangibaga kakabsat ni Lucifer. Inusar na dahi personal pronoun nga ay iti maminlima adaras. Usarek kakabsat dahi English tapno maala tayo dahi kinatangsit ni Lucifer. Amun tayo nga dahi letter I, isu iti tinga iti pride. P-R-I-D-E. Amun tayo nga dahi pride, isu iti naggapuan iti basol. Talo a letra iti basol. S-I-N. The middle letter of pride is I. Nga naggapu ijay sin nga ti middle letter na ket I. Basae kakabsat no anya iti inbaga ni Lucifer ijay puso na. I will ascend into heaven. Maysa. I will exalt my throne above the stars of God. Mikatlo, I will sit on the mount of the congregation on the farthest side of the north. I will ascend above the heights of the cloud. I will be like the Most High. Iti ultimatum, kadayjay kinatangsit na, iti inbaganan ipadpadakon iti bagik iti kangatuan. Step by step, step by step. Nang rugi kakabsat, ijay ko na I will ascend into heaven. At ijay langit isuna.
Ngem iti kayat na nga ijay lugar ijay langit, adda digitay lugar nga saan na amabalin apapanan. Taisuna ket naparswa. Adda iti lugar ngan ti Diyos ken ni Apo Diyos laeng iti adda ijay. Adda iti lugar nga ni Apo Diyos isulaeng ti agtaeng ijay. Ket ijay apagtaengan ni Apo Diyos. Ijay deje ayan iti nasantuan at trono na. Awan kakabsat, iti inted ni Apo Diyos kadagiti pinarsuana, nga iturayan na akas kukwana. Ngem denggenyo deje inbaga ni Lucifer, I will exalt my throne above the stars of God. The two stars of God, between iti Diyos, saan kakabsat nga digitoy between ni stars nga twinkle, twinkle, little stars. No digitoy digitay pinarsuan ni Apo Diyos nga agserbi ken kuana. Some commentators said, digitoy special. Ngem gapo, taimayan da di kinatangsit ken ni Lucifer. Kunanan, alaek iti trono, ket isaad ko iti ngato dagiti amin nga napili nga agserbi ken ni Apo Diyos. Angels doesn't have thrones. Dayjay trono mangiladawan iti turay. Domain. Kas iti tao. Dati kunana ni Ari Solomon, anyakit din iti tao ngay ayatem. Pinarsuam ababa ngem iti anghel. So here is the created beings. Adatoy iti tao, adatoy digiti anghel. We are both steward. Agaywan kadagijay nga inted ni Apo Diyos nga iwanan tayo. Saan nga datayo iti akin kukwa ken agituray. Ngaman niya itinapasamak ken ni Lucifer. Lilikudan na dayjay nga status na. Ket inbaganan, alaek iti trono, isaad ko iti nga tunggem dagiti between. The last step is ipadpadakon iti bagik ken ti kangatuan. Itinbagana ni Apo Diyos, how you are fallen from heaven. Anya tinbagana ni Apo Jesus, taamin amangitan ukto iti bagina maipababanto, napasamak ken ni Lucifer. Dayjay apan nakikamayet, tayo ken ni Apo Diyos. Madadael no palubusan tayo, nga iti kinatangsit, isu iti agituray, iti panagbiag tayo. Kitain tayo kabsat. Tapno mawatan tayo kung Pastor ni Lucifer may. Ijay Lucas versikulo 18. Adday ti pangarig kakabsat nga inusar ni Apo Jesus. Versikulo 9 ngana ti 14. Adda jay di ay templo. Dadwa na di kita adalan. Adday tinapan nga kunatayo na pan nagigimong.
Maysa nga parisyo, ken maysa ngagsingsingir iti buwis. Nagkararag ni parisyo. Ti kararag na ket masarakan iti versikulo 11 ken 12. Kastoy iti kararag na. Diyos agyamanak ken ka. Tasaanang akas ka dagit sa bali a tao. Man nanakaw da, nakilluda, man nakikamalalada, ket sa anak akas ka digitoy nga agsingsingir iti buwis. Anya din nga panagkararag. Malabit dududwa da kapsat, gawan ti sa bali jay. Obserbaran lang ni Apo Esos. Anya ti kunana? Agyamanak ken ka. Then he compared. I am not like other men. Mananakaw da. Nakilluda. Man nakikamalala da. Sana in baga. Ket sa anak akas itoy agsingsingir iti buwis. Inbaga na tayo araramidin na. Agayunarak amamindua iti may sa alawas. Ited ko iti apagkapulo iti amin kupikupak. Everything I possess, I give tithes. Actually, no alain tayo kabsat iti sinuratan ni Matthew, Mark, Luke, and John. Daytoy ngayon baga ni Apo Esos nga pangarig. Isulang iti maysa kadagiti talo a references nga inusar ni Apo Esos daydi balakad nga apag kapullo. Tight. You have a deeper study. Kahit nududumang we discuss with other workers. Kunada kanya, Pastor, ada ka di reference nga ibaga ni Apo Esos may panggap iti apagkapulo. Ada. May sada ito inusar na iti Lucas 18 versikulo 12. Daydi panagtangsit daytoy aparisyo. Agayunarak mamindwa makalawas. Ket ited ko ti apagkapulo kadagiti amamin nga kukwak. Let ited ko man ti kuanad ti kapsat. Daydi pananggited daytoy nga parisyo kadaydi apagkapulo part daydi inbagana ni Apo Esos apan nagtangsit. No, alaen tayo, manungatawan nga nag-ministry ni Apo Esos. 3.5 years. Alaem kakabsat no mamin-ano met nga nagsermon ni Apo Esos about tithe. No talulaeng ti references na apay nga ta. Apay nga ta nga saan nga ninayunan ni Apo Esos. Dahil kinaimportante nga isuro ng iti pagkapulo. Idi inusar na pa'y daytoy apagkapulo ka daytoy apangari. Inusar na pa'y apaset iti panagtangsit. Iti may sa atao nga isu ti paraisyo. My point is, returning the tithe is biblical and important. But to Jesus, it is not
that important. Tano importante ko mga kakabsat, mamin-ano na kuman nga inulit-ulit. Tano ti ugali na, kas kunana di Lucas 4 versikulo 16, nga iti tunggal aldaw a Sabado. Apan di sinaguga alain na iti Biblia ket tumakder. Mano nga Sabado, iti talo ket kagudwa at tawtawan. No iti maka bulan ket upat a Sabado. No iti makatawan 4 times 12 at dati 48 nga Sabado. 48 weeks, the least. 48 times 3. Dahil ti kaaduna ko man niya. Ngem ni Apo Esos, inusar na pa'y, nga paset iti panagtangsit, daytoy a paraisyo, dahil panagisublina, iti apag kapulo. Kunamit ni Apo Esos, ket nagkararagmet dahil agsingsingir iti buwis, nakadumog. Diyos, mga asika kanya, a managbasol. Apantay di memory verse tayo. 2. Dayjay nga mangitan ukto iti bagina. Iti pangarig di paraisyo. Kasano nga intanok na iti bagina. Inbagana dayjay akababalin na inkumpirana kadayjay ngagsingsingir iti buwis. Inbagana, digijay nga aramidin na. Nasyat ka di aramidin na. Nasyat ka sa anya lagi din tagayunar. Agayunar, iti maminduwa, iti may salawas. Ay kinaduda. Saan ko nga lifestyle dahil agayunar? Ngam, dayjay nga inbagaan ni Apo Esos, may papabanto. Dayjay met ang agsingsingir ti buwis, kat sino man nga agpakumbabanto, may tanok to. Anyay itinapasamak. Kunana ni Apo Esos, di verdict na, kuna kada kayo, adaytoy, tudo na jag singsingir ti buwis. Nagawid iti balay na ang napakawan nga imun una ngem daydi parisyo. Tauray sa sino ang magpasindayaw maipamabanto, ket iti agpakumbaba maitanok to. Laglagipon tayo kakabsat. Nga iti kinatangsit. Kitilin na. Numula ko niya. Kitilin na. Dahil panagdakkel iti relationship tayo kina Apo Diyos. Mikadwa, apaset. Tapno maadaan iti dukmakdakkel apan nakikayamet iti Diyos. Masapul nga amok ati panagpakumbaba pasaya atin na daytoy. Iti inted kakabsat, iti leksyon tayo nga example, iti panagpakumbaba, awan sabalin no saan nga ni Moises. Basahin tayo iti record, iti panagbiag ni Moses, nga inraman da kakabsat, ijay listaan, dagiti tattao nga nagbiag iti pamati.
iti Hebreo 11, versikulo 24, ingana 26, daytoy iti maibaga, maipanggap ka ni Moses. Gapu iti pamati ni Moises, idi ang nataenganen nagmadi ang mapanaganan iti anak daydi anak a babae ni Faraon. A pinili na nga pangruna na iti kina makipagsagaba iti rigat kadagiti tattao iti Diyos. Ngem iti makiranod kaditi naglalabas aragragsak iti basol. Pinaggarup na adakdakkel a kinabaknang ti panakakumsi ken Kristo. Ngem kadagiti kinabaknang iti Hipto, takit kitain na idi gunguna. Anyan kakapsal. Amutay di istorya ni Moses. Innala daydi anak a babae iti ari. Manipod iti karayan iti Nile. Pinadakkel na. Yung amuan tayo kakapsal. Nga tinaraken ti ina ni Moses iti first nga 12 at taw-tawen. Naimuli, dagidyayan a kababalin, manipod ti panang isursuro kadayjay nga inana. Idin nga alaenen, dayjay ari, nga agyanen ijay palasyo. Idin nga pinagadalda ti isagsagana da, nga isukuma iti sumaruno, nga ari iti Ehipsyo. Imay kenkwana dayjay a panagpili. Anya pinili na. Choosing rather to suffer affliction with the people of God than enjoying the passing pleasure of sin. Anya kating pinili na nga inpang pangruna ti makipagsagaba iti rigat kadagiti tattao iti Diyos. Manon iti tattao akas ken ni Moses. Ngem ni Moses pinili na. Tapay, nakita na nga dakkel dayjay nga ited ni Apo Diyos kanyana. Ngem dayjay nga ited iti Ehipto metlaeng kanyana. Isu nga no kitaan tayo kakapsat. Dayjay a panagpakumbaba. Iti inbalakad ni Ellen White, iti libro nga Desire of Ages, pages 436 and 437. The sincere, contrite soul is precious in the sight of God. He places His own signet upon men, not their rank, not by their wealth, not by their intellectual greatness, but their oneness with Christ. Tinbaganan ni Ellen White, di panakikaykaysa ni Kristo. Isu iti ayan, dayjay nga talged iti panakaipangato, panaki kaykaysa tayo ken ni Apo Diyos. Tani Apo Jesus, Diyos nga awan ti kurang na. Tani Apo Jesus, saan na nga inbilang iti bagina. Akas dayjay, ayan ti lugar na idi. No di ket di pinili na ang nagsagaba iti lugar ko ken iti lugar mo. Isu nga tinbagana nga intunno pilyen met iti maysa nga tao nga makikaykaysa ken Kristo
oneness with Christ. Maited ken kuana, dayjay apudno a bendisyon. Iti mikatlo apaset ti lesson tayo kabsat. Tapno maadaan iti dumakdakkel, apan nakikayamet iti Diyos, masapul a kumita ken ni Jesus. To have a growing relationship with God, I need to look to Jesus. Kunana ni Apo Jesus, iti Lucas 22, versikulo 27, taasino ti dakkel, iti sumango iti panganan, wenno ti agserbi. Saan nga iti sumango iti panganan? Ngem, da kayo siyak itikas agserbi. Adada di panganan kamsa. It was a picture of the Lord's Supper. Umay ni Apo Jesus, ada awit-awit na nga planggana, a basin of water. In baridbed na, ijasikat na, iti puraw at walya. Saan akayat akitaan dagiti adalan dahil inaramid ni Apo Jesus? Because what Jesus did was a picture of servanthood. Adipan. At dadangan nakatugaw kakabsat. Urayan dan dahil panang rabi. Ngem daytoy nga Diyos. Daytoy nga ayabanda master. Apo. Nangala iti planggana, and now He is serving them. Kuna naman ni Ellen White kakabsat, iti Christ Object Lesson, page 160. The nearer we come to Jesus, and the more clearly we discern the purity of His character, the more clearly we shall discern the exceeding sinfulness of sin, and less we feel like exalting ourselves. Anya dadalin tayo? Kinatangsit, kinapakumbaba. Itinbagana ni Ellen White, intun no umasidag tayo nga umasidag ken ni Apo Jesus. Intun no kitaan tayo dahil kinatarnaw, kinadalos ti kababalin na. Makita tayo man, dahil kinarugit iti basol nga da kada tayo. Ijay, umayto dahil panang babawi tayo. Those whom heaven recognizes as holy ones are the last to parade their goodness. Anyan kakapsat. Dagijay nga bigbigan ti langit. Isuda, dagijay nga sanda nga itantanok iti pagida. Dulaeng akababalin. Dahiti dua akababalin, itid na, tinadal tayo, iti leksyon tayo. Dahiti panagdakkel, iti panakikayamet tayo iti Diyos, dadaelen, iti kinatangsit. Dahiti panagdakkel, iti panakikayamet tayo iti Diyos, parang ayan iti panagpakumbaba. Ket iti kasayaatan nga aramiden tayo. Kitaan tayo ni Apo Jesus ta isu
iti modelo tayo. Kunana ni Pablo, looking unto Jesus, the author, the finisher of our faith. Taintun no kitain tayo ni Apo Jesus. Amin, amin. No addapay, dahil kinatangsit, iti panagbiag tayo. Buraken na, dadailan na. Ket intun no madadael dayjay a kinatangsit, iti mabati, ket dayjay panagpakumpapa. Ket intun no addan dayjay kababalin tayo nga agpakumpapa ken ni Apo Dios. Itinbagana ni Apo Jesus, itanok na tayo. You have the freedom of choice. That is temperance. Di lesson tayo, iaplikar tayo, pilyen tayo, dayjay agpakum baba. Agkararag tayo kakabsan. Agyaman kami ama, iti balakad mo. When kayat mo ket kayat miman, nga dumakkel iti panakirelasyon mi ken ka. Inbalakad mo ama, nga iti panagtangsit, ket dadaelen na, dayta nga panakirelasyon mi ken ka. Inbalakad mo ama, nga iti panagpakumpaba, ket isu iti mang pasayaat, dayta nga panakirelasyon mi ken ka. Tulungan na kami. Iyasideg na kami nga iyasideg, iti anak mo, da isu nga rod ket isulaeng iti agbalin, nga ladawan mi kuma, iti kinasayaat iti pannakirelasyon ken ka. Ket gapot ti anak mo nagpakumbaba, sursuruan na kami matama nga agpakumbaba. Tumpalem kadi dayta nga karim kada kami. Kitagyaman kami ama. Maminsan pa'y dawatin mi manen o Diyos. Nga bindisyonam dagiti amin nga anak mo nga kadwami nga nagadal itata. Anyaman dagiti pagkasapulan da. Ama sabdem kadi ket ited mo kadakwada. Bindisyonan na kami amin. Dahito iti pagyamanan mi itinagan na po mesos. Amen. Kinamin. Dahil outline kakabsat, nakasagana nga ited ni kada kayo. Imbag nga rabiyo ama amin.